Nɛr malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Mɛ la yia nöŋ ruacni kä Nuer Online TV. Banɛ report ti banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kä bi ben kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn ɔ jɛn deri channel deri jɛ support. Deri subscribe, kä deri notification bell bä deri jɛ twany ko mi cɛ tekɛ mi ci bɛ rɛc. Dee cua mal a cubi kä ji̱ kɛ pɛth. Banɛ ruac inɔ kɛ report in kɔn ti lat kɛ rodiɛn. Kä jɛ report ɛmɛ kɛ nhiam bä ruac kɛ kui̱ ko̱r dan ji̱ tuɔɔk kä Udiɛɛr. Inɔ kɛ report dan in ca lat. And then bä ruac kɛ mɛn ca lat Africa Union kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee Doctor Machar dee jɛ luny kɛ jɛ. Ɛnɔ banɛ more information banɛ kɛ liŋ thi̱n kä jɛ report ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca kɛ lat kɛ jɛ. Tëëkɛ ruac mi ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam in walɛ, cäŋ kä 8 kä pay 5. Ruɔ̱n 2026. Cäŋ kä 8 kä pay 5, ruɔ̱n 2026. Kɛ information ɛ ca lat, you know, kɛ kui̱ dhuaar cual kɛ mɔ Luɔ̱ŋ Cuk, kiɛ ko̱r dan ci tuɔɔk kä Udiɛɛr. Report ɛn dan ca lat ni tin kɔn tin ten wi̱nɛ mi ɛ jɛn banɛ nyuak kɔn gua̱a̱th mɛ kɛ nhiam kɛn kɔn wek kä ti kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ warɛgak mi ca gɔ̱r, ji̱ SPLA-IO kä ca gɔ̱r bä ɛ Nuer White Army kiɛ jiɛc ɛn bo̱r kä Udiɛɛr. Warɛgak mɔ, you know, gɔ̱r kɛnɛ kɛ cäŋ 6 kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Ci kɛn lat wä nɛ mɛ ɛ update kɛ mɛ naan ci wä dɔ laat kä Udiɛɛr payam, kiɛ kä Luɔ̱ŋ Cuk County. Kulɛ la ko̱rɛ ci tuɔɔk kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit kiɛ kumɛ ja̱a̱ni. Bi kɔn cɔl kumɛ ja̱a̱ni kɛ ni rial kɔn ti thi̱n kɛ ni ri kuakani kɛ yio̱w. Report ca lat gua̱a̱th mɛ kä nyuak a yɛ kɛɛl mi ca lat ni tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO jɛn bä nyuak a yɛ kɛɛl ɔ ni kɛ mɛ naan cɔɔd a lat. Ca lat wä nɛnɛ, SPLA-IO kulɛ la 5th Infantry Division. Kiɛ dee ni tin tin wan mɔ ca rin mat kɛɛl kɛ Nuer White Army kä Luɔ̱ŋ Cuk County. Ci kɛn dee ni SSPDF, South Sudan People Defense Force, ci kɛn kɛ joc. Kɛn dee ni kɔn ca rin mat wa ca kɛ joc. Tin ca rin mat rɛy wecin wi̱ni mi kä Luɔ̱ŋ Cuk kɛ cik dee kɛn Udiɛɛr dee kɛn kɛp kä dee kɛn Udiɛɛr dee kɛn cäŋ ala cieŋ. Kä cit kɛ dɔ̱ŋ dee teni military duŋ kumɛ tëë thi̱n, kiɛ dee teni kumɛ thi̱n kä ruaadɛ wa yi kɛn kɛ joc. Kɛn ti kɔn tin la dee ni SSPDF kuäär dan in bo̱o̱th kɛ General Korchol Gate, Korchol Gate wa jɛ ram dan in jäl kɛ dee cɛ mɔ. Jäl kɛ dee jɛ dan a wä Udiɛɛr wä jɛ kɛp. Ni kɛ jɛn cäŋ dan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk, mëë ci kɛn Udiɛɛr yi kɛn a kɛp, ca riɛn thur, ɛnɔ kɛ tiaar nhial mɛn ti kä Udiɛɛr, kɛ kɔrɛ, ɛnɔ cu ji̱ SPLA-IO jɛ lat wä nɛnɛ, ci kɛn tactical withdrawal ci kɛn lat, kiɛ ca riɛn yuɔth jɔk, ɛnɔnɔ. Kɛ go̱r kɛn ɔ dɔ̱ŋ dee kɛ run lɛk jɔk dee kɛn ko̱r mi jɛ di̱t dee kɛn kulɛ nyɔk kɛ mi lɛt kɛnɛ. And then kɛ kɔrɛ mëë ci duɔr cɛ bi tuɔɔk, ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn ko̱r kɛn nyɔk mi tuɔɔk kɛnɛ kɛ wa guäth kɔn cik wee thi̱n ca nyɔk wa guɔ̱r thi̱n, kumɛ SSPDF. Kiɛ dee in kɔn tin jäl kɛɛl kɛ General Korchol Gate kɛ report dan ca nöŋ. Cu kɛn Udiɛɛr payam cu kɛn kɛp, duundɛ wä kɛ kɔrɛ. Cu kumɛ SPLA-IO cu kɛ rin nyɔk mi mat kɛ rodiɛn nyɔk, cu kɛ rodiɛn nyɔk mi dul kɛ rodiɛn, kä cu kɛn kumɛ mɛn ti piny Kiir Mayardit la dee ni SSPDF, cu kɛn kɛ joc rɛy rɛk kä Udiɛɛr payam. Kuäriɛn Korchol Gate kiɛ jɛ la general ɔni. Mi ruac kɔn tɛmɛ ca lat wä nɛnɛ, dee ni SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army tin te rɛy wi̱c kä Udiɛɛr payam ɛn ɣöö ci kɛn Udiɛɛr ci kɛn control. Kɛn ti kɛ control ɛn tɛmɛ, ca kumɛ SSPDF ca kɛ joc, ɛnɔ ca kɛ joc ni gua̱th dan a wee kä Mathiaŋ kɛ report dan ca lat. Ca video ti ŋuan ca kɛ share kä social media, ti nyuuth ɣöö ca Udiɛɛr payam ca jɛ kɛp ɛ tɛmɛ, ɛ tëë piny kumɛ mi ruac kɛ Doctor Riek Machar. Mɛn ca kap cuɔ̱ŋ Kiir Mayardit, Kiɛ dak mɛn ca ruac kɔn mɛn banɛ kulɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ jɔwdan ca lat Africa Union ɛn ɣöö dee jɛ luny. Ɛn ɛmɛ dee la duŋ wä diɛɛr kɛ mɛn dan ci wä dee lar inɔnɔ. Mɛn rɛ diɛn dɔ̱ŋ dee nyuak kɛ nyɔk kɛ yɛ kɛɛl. Dee la duŋ dhuaar cɔal kɛ mɔ Burɛ Biey kä Nasir. Ti kɛ report mi ca lat kɛ 2 days ago kɛ ni da̱ŋ rɔ tin pay wee. Ca lat wä nɛnɛ ti kɛ din di ca rɛn kual kä Burɛ Biey. Ala din ni SSPDF. Diɛw jɛ cia liŋ ni cikɛ gua̱c, gua̱c ɛ cikɛ gua̱c kɛ jɛ cikɛ yieth kä rɔdiɛn. Kä kɔrɛ wa cɛ tekɛ buɔ̱n mi ci rɔɔdɛ woc, cikɛ jiɛɛn kä kuac kɛ gua̱th dan cikɛ wä thi̱n. Ku loc ni kɛn jɔk loc kɛ kä Malakal kiɛ loc kɛ ni, nɛ mɔ jɛn ka̱n ku ŋa̱c jɔni. Nɛ mɛ dee la report mi dɔ̱ŋ di yɛn liŋ wa tha̱a̱ŋ di ni cik jiɛn mɛ bi ca la nɔ dɔ̱ŋ ci duɔ̱n di ni cop kɛ kuɔr te wi̱c, inɔ kɛ report dan ca lat. Nɛ mɛ bɛ yɛ nɔŋ more update kɛ gua̱th in bɛ kode kɔn tekɛ ŋäc kä mi dan lɛ rɔɔdɛ. Kɛn kɔn wä nhiam, mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel, cäŋ nhiam kä ji̱ kɔ bi Nuer Online TV channel bi dee nɛn, go̱rɛ jɛn wä ji̱n der channel der jɛ support. Kä der subscribe kä Nuer Online TV kä YouTube, kä der Facebook page daba, der jɛ follow kɛ wä bi update ni tin content bɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɔ kɛ very important, ta̱a̱ dan der kɔn kɛ liŋ kɛ jɛ. Canɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ report dan ca lat. Report ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la report dan ca lat ni tin kɔn tin concern ba di kɛn ti kɔn tin diɛɛr kɔ dee South Sudan dɛr tekɛ mal. Nɔ go̱r jɛ nɔ bɛ ruac ɛmɛ mi ci kɛn lat ɛni bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ kɔ tëëkɛ ruac mi ca lat kä ca warɛgɛ ca jɛ jak kumɛ Kiir Mayardit kɔ dɛr ɛmɛn ca lat international community dɛr jɛ luɔth. Report in nhiam kä jɛn Africa Union ɛ very important kɛ kui̱ Doctor Machar, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee jɛ luny kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛn wä dee jɛ luny. Ca warɛga gɔ̱r ji̱ Africa Union. Ɛn Africa Union warɛga dan ci kɛn a gɔ̱r. Ruac kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee Doctor Machar dee jɛ luny kɛ jɛ. Tëëkɛ ti ci kɛn kɛ lat ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mɛ ti bia liŋ kɛ jɔwä dan ca lat kiɛ ta̱a̱ dan lɛt ŋuaru diɛn kɛ jɛ. Ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ cɔl kɛn kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ɛ Doctor Riek Machar a luny kɛ jɛ. Africa Union Peace and Security Council ɛnɔnɔ rɛy duɔl kɛ mi ci kɛn a duɔl ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn bi South Sudan bɛ wee nhiam kɛ jɛ. Ɛn ni ɣöö ba first vice president kiɛ suspended first vice president kɛ ɣöö ca kap cuɔ̱ŋ Doctor Machar ba jɛ dhil luny. Mi go̱o̱r South Sudan ɣöö bɛ wee nhiam bɛ tekɛ mal kamdɛ kä ruaadɛ bi citizen ni kɛ kiɛ ji̱ wecdɛ bikɛ cieŋ a lɔr kiɛ bikɛ cieŋ a gɔaa. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam ɛ Doctor Riek Machar a luny kɛ jɛ. Cikɛ jɔw mɛ ci kɛn a lat high level meeting tëëkɛ duɔl mi ci kɛn a duɔl kɛ cäŋ a 23 kä pay ŋuan. Kɛ gua̱th i̱ dan la Africa Union mëë ci kɛn a duɔl in nɔmɔ, cukɛ ruac thi̱n ɛn ɣöö dee nɛmɛ dee jɛ lat ɛnɔ. Ci jɛn organization ɛmɔ mi diɛɛrä kɛ kui̱ South Sudan ci kɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ kä ci kɛn a nyɔk mi lat kɛn ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn gɛɛrɛ ɣöö ba Doctor Machar ba jɛ dhil luny. Mi cɛ ben raar bi na kulɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee South Sudan dɛr wen nhiam kɛ jɛ. Kɛ statement mi pay kɛn release kɛn ji̱ Africa Union ci council puɔ̱nydɛ cikɛ ruac thiec kɛn intergovernmental authority kiɛ organization cual kɛ IGAD. Thiec kɛn Africa Union kiɛ AU kä thiec kɛn United Nation ɛn ɣöö dee kɛn rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ South Sudan Transitional Government kä ɣöö dee mal ɛmɔ dee ji̱ implement. Ɛn mal ɛmɔ bɛ dhil tuɔɔk kä ɣöö ba kɔn luny i̱ Doctor Machar mi tëë mi ba lat kɛ kɔr bi na kulɛ wee wä nhiam. Kɛ jɔw mi ci kɛn lat Africa Union ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ go̱o̱nɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn tin la kua̱r kä kɛn buɔ̱n diaal kɔn te rɛy wi̱c kä South Sudan bikɛ dhil ruac kamnikiɛn bikɛ mal bi kɛn lat ɛ gɔaa ɛ thil ko̱r. Ci council puɔ̱nydɛ ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ mɛn nhiam ɛlɔ̱ŋ mɛn go̱o̱nɛ ɣöö ɛ nɛy ti kɔn ɛ ca yiɛn tin la political detainees ɛ kɛ luɔ̱ny kɛ kɛn diaal. Ɛ kɛ luɔ̱ny kɛ ɛ wen ɛ kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ ɛ ram mɔ mi ca yiɛn kɛ kui̱ siasa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ a bëë raar. Mi ci mi dɔ̱diɛn mi cɛ ya̱rä jɛ mi ci wee kä siasa kiɛ mi ci wee kä politic. Ɛn mɔ mi ca demand Africa Union. Ci Africa Union kɛ lat ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ruam kɛ Doctor Machar kɛ jɛ rɛy thiec jiɛn cɛ mal cɛ ji̱ nɔŋ. Thilɛ mal mi no̱o̱ŋɛ ni rik, no̱o̱ŋɛ ni tension, no̱o̱ŋɛ ni ɣöö bi naath bikɛ rual, no̱o̱ŋɛ ni ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ insecurity kiɛ bi wec bɛ jiɛɛk. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö ca go̱rɛ South Sudan bɛ nyɔk luc rɛy ko̱r mi bec bec. Go̱rkɛ jɛn ba Riek Machar ba jɛ dhil loc. Ci jɛn organization ɛmɔ kiɛ Africa Union ci kɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ kɛn thilɛ ko̱r mi dee mal dee jɛ nööŋ. Ɛ kɛn thilɛ military mi dee mal dee jɛ nööŋ mi ca choose ni ko̱r kɛ mɛt ɛ dee ni nɛmɛ thilɛ mal mi la nööŋɛ. La nyuuth jɛn ɣöö ca mal ca jɛ bi jek ɛ wec ɛmɔni. Ɛ mɛn nhiam ɣöö bi wec puɔ̱nydɛ bi kua̱rkɛ bikɛ nyuur, bikɛ ruac, bikɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee nhiam kɛ jɛ bi kɛn ɛ lat. Ba tin kɔn tin pen ɣöö bi mal bɛ wä nhiam bi kɛn ɛ lat. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö mi tëëkɛ ram mi ca yiɛn kɛ ram kɛl mi very important person ce̱tkɛ mɛni Doctor Riek Machar kɛ ɣöö jɛ ram mi dan ɛ tha̱a̱ny mal kɛ 2018 cɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn dee jɛ keep under house arrest. Kiɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö dee jɛ keep rɛy duëël dan ca jɛ yiɛn thi̱n. Kä jɛn ɔ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö luɔ̱k kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛ riɛk ëë dan ci tuɔɔk kä Nasir. Ɛ nyɔk mɛr diɛn gua̱th mɛ warning ɛ ca thop Africa Union mɛn ca ka̱m kumɛ Kiir Mayardit. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö te go̱o̱r yɛn kɛ mɔn ɣöö dee yɛn kɛ gɛr kɛ peace agreement ɛ dan ɛ ca tha̱a̱ny kɛ 2018. Yɛr yɛn ni mal kä yɛr yɛn ni South Sudan. Tin cia propose kiɛ ruany tɛɛl tin kɔn cia lat ɛn ɣöö tëë di gɛɛr yɛn kɛ. Lat yɛn ɛn ɣöö bia constitution bia jɛ woc. Lat yɛn ɣöö bia population census bia jɛ woc. Lat yɛn ɣöö yɛn bä thil unification of force mɔ mi ba lat kiɛ thil ti kɔ̱kiɛn ba la lat. Nɔmɔ cɛ naath cikɛ bi naŋ nhiam. Ɛ nyɔk wä yɛn ɛ diaal tin kɔn tin tëë ti gua̱a̱ mal kä mëëdan ca tha̱a̱ny kɛ 2018 dee mal dee ri kul ben i̱di. Kä lat yɛn ɛn ɣöö wä yɛn kä election i̱ kueny kua̱ri mɛn jak kä ɣöö bɛ delay kiɛ mɛn jak kä ɣöö cɛ bi wee wä nhiam i̱ ɣöö ti ti ɣöö ka̱n kä kɔn woc. Jakä jiök ɛn ɣöö ti cia lat ɛn ɣöö tëë ti gɛr yɛn kɛ. Jak yɛn wec kä ɣöö bɛ rual. Jak yɛn South Sudan kä ɣöö bɛ te rɛy ko̱ri. Kä ca go̱r dee South Sudan dee rɛ wee rɛy ko̱ri nyɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ a ci Africa Union kɛ lat ɣöö nɛnɛ bi nɛ kumɛ South Sudan bi nɛ support mi guurɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti wä naan nhiam kɛ kɛ mi guurɛ peace agreement ëë dan ëë ca yath piny kɛ 2018. Ruac ëë dan ëë ca tha̱a̱ny ɛ Dak Machar kɛnɛ Kiir mi guur kɛnɛ. A jɛn duɔ̱p dan bakɛ support kä bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö mi ci kɛn ɛ bi nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn Dak Machar bi kɛn ɛ luny rɛy thi jiɛn. Kä ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn mi ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛ tëëkɛ ɛ ti ca propose ti ba woc, kä tëë kɔn tëë ca lat ni kɛ gua̱th ëëdan kɛn ɛ mɛn cɛ South Sudan cɛ jɛ bi naŋ nhiam. Ci nɛy tin kɔn ti la cual kɛn wä peace monitor cikɛ mat kɛ opposition group ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ mi ba gɛr. Kä cikɛ mat bä ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ kueny kua̱r mi dee wä nhiam gua̱a̱th mi mɔt mi ti na rɛy ko̱r thi̱n. La na dhɛ ruac kiɛ la na dhɛ mɛt gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ti mal ti thi̱n. But mi thilɛ mal thilɛ duɔ̱ɔ̱m mɔ dee kueny kua̱r dee jɛ lat kɛ jɛ. Ɛn demand nhiam mɛ ca demand gua̱a̱th mi mi go̱r jɛn South Sudan bɛ tekɛ mal. Ɣöö Riek Machar ba jɛ dhil ka̱m raar ɛ ti jɛn. Okay. Kä nɛy diaal dɔ̱ŋ ci raan cɛ dee ŋa̱c ni ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ, liŋ nɛmɛ ni. Liŋ nɛmɛ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar a jɛ ram dan lat kɛ mal kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti guic jɛn ɣöö mi ca Riek Machar ca woc i̱ cɛ bi participate kiɛ cɛ bi te gua̱a̱k ko̱ŋä mɛ dan ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ kɛ kui̱ malä kɛnɛ kui̱ kui̱ny kua̱ri nyɔk rɔɔdu kɛ guic ɛ nyɔk. Doctor Riek Machar is one of the main political leader kä South Sudan. Jɛn a very important individual kɛ kui̱ peace kɛ mëëdan ëë ca tha̱a̱ny kiɛ mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ 2018. Mi guic jɛn ɣöö deri jɛ cut off, deri jɛ woc kä jɛn peace agreement mɔ nyɔk rɔɔdu kɛ car agua. Agreement ëëdan tëë ti ca yiath piny thi̱n ti guɔ̱ɔ̱rkɛ ɛ international community kɛnɛ organization tin kɔ̱kiɛn tin kua peace kua jɛ support rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛn ɣöö ba Doctor Machar ba jɛ thak raar i̱ bi lɛn i̱ kumɛ Kiir Mayardit kä ruaar ci kɛ mɛn tämɛ ci kɛn all the SPLA-IO leader, SPLA-IO members kɛnɛ others members kä pa̱a̱n ti go̱o̱l ci kɛn kɛ woc ɛ tämɛ kä parliament i̱ kɛ ɣöö bi kɛn amendment mɛn ci kɛn ɛ propose, you know, i̱ bi kɛn ɛ la lɛt ɛ thilɛ buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö yɔ muk ɛ nyuur yɔ kä parliament thilɛ ram mɔ bikɛ lɛ question. Bi naath ba cu guɔ̱ɔ̱r mandan ɛn lat kɛnɛ. Nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö thilɛ mal mi dee ben. Kä mëëdan ëë ca tha̱a̱ny ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit. Ɛ ɣöö ɛn South Sudan bɛ tekɛ mi cɔal kɛ unity government. Jɛn ci kɛn ɛ tha̱a̱ny. Ci kɛn ɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö bɛ tekɛ power sharing. Ba unification of force ba jɛ lat. Ba ti diaal kɔn tin dak ba kɛ la lät. Amɛn ɣöö ba refugees ba kɛ nyɔk mi luɔc kɛ rɛy wec. Bi na kulɛ la, ba kulɛ lat ɣöö di. Ba kueny kua̱r ba ji̱ tuk kɛ kueny kua̱r. Tuɔk kɛ mi ca permanent constitution ca ji̱ thuk. Kä ca population census ca ji̱ la lo̱c ca naath ca pekdiɛn ca kuën. Kä ca security reform ca jɛ lat, then bi na kulɛ wee kä dee kueny kua̱r dee jɛ lat. But under this condition, cɛ dee mi tuɔk ɛn ɣöö ba kueny kua̱r ba jɛ lat. Gua̱a̱th mi mɔ, kä mëë ca tha̱a̱ny ti Dak Macar tëë thi̱n, especially mɛn ca ala mistake ca lat ɛ Kiir, ɛn ɣöö wocɛ Dak Macar kä kueerɛ wa a very big mistake. Ɛ kocɛ suspend ɛ wa cɛ ŋuɔ̱t diaal tëë kɔn tëë ca yiath piny cɛ kɛ violate. Kä ci jɛn ɛ daanɛ lät wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lät ɛ kɛ rule. Rule ɛmɔ ɛ jɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ mɔ nɛy diaal. Ɛ jɛn ɛ ku South Sudan ku independent ku ilɛ jek kɛ jɛ. Mi ɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ violate. Nyuɔth jɛn ɣöö cɛ yɛr ŋuɔ̱t South Sudan kä ruadɛ. Yɛr ni ŋuɔ̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ jɛn pay diɔ̱k ëëdan, cäŋ jɛn 26 kä pay diɔ̱k cua Dak Macar cua jɛ yiɛn. Kɛ jɛn ruɔ̱n 2025. Ca jɛ detain. Kä kɛ kɔrɛ cua jɛ kap piny kä position dan tëë thi̱n. Cua kap piny kä first vice president ɛ Kiir Mayardit. Nɛmɛ ɛ puɔ̱nydɛ violation kä agreement dan ɛ ca tha̱a̱ny. Mi ruac kɔn tämɛ tëë rɛy luɔ̱k, luɔ̱k kɛ jɛ, kɛ ɣöö go̱r Kiir Mayardit ɛn ɣöö ba diaal ba kɛ nuɔk wi̱i̱dɛ. Ba guic ɛn ɣöö jɛ ram dan tekɛ riɛk, jɛ ram dan ɛn tuɔk ko̱r. Kä ŋäc Kiir Mayardit ɛn ɣöö ɛ jɛn puɔ̱nydɛ Kiir puɔ̱nydɛ jiɛr malɔni. Kukɛ lɛ la peace violation ni cop kɛ di cɛ lat ɔ. Yɛr dɛ kɛ mal ni kɛ mal dan ɛ ca tha̱a̱ny ni kɛ run tëë kɔn ɛ ci duɔth jɔk. Ɛŋa la ka tuuk ɔ Kiir kɛ dualɛ commission a thia̱k kɛ kui̱ny kua̱r la guic ɛn ɣöö run bɛ pɛn. Jɛn mi ko̱o̱n nɛy ti ŋuan civilian ko̱o̱k displaced. Million of people right now cieŋ kɛn refugee camp, tha̱a̱ŋdiɛn ka IDP camp. Jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ, regional kɛn international organization, cɔl kɛn kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ji̱n luny Dak Riek Machar mi go̱ri mal la thuɔ̱k. Even civil society group ce̱tkɛ mun Yakani, you know, ce̱tkɛ Tɛr Manyaŋ Gatwec. Nɛy ti ciöt kɛn kä cɔl kɛn kɛ bä mɛn jɛ African Union ɛn ɣöö mɛn lat yɛn ɛ rial ɛ jɛ kä. Cieŋ ni mɛn African Union cikɛ lät ce̱tkɛ mi ɛ symbol kɛ ɣöö ci kɛn lat dan lät kɛn ci kɛn lat. Jiök kɛn ɣöö instead mɛn cia make this time ɛ mi gɔaa ɛ positive kɛ ɣöö derɛ South Sudan derɛ jɛ naŋ nhiam. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ bet kɛ gua̱th mi bär kɛn ji̱ African Union. Guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci kumɛ SPLA-IO cɛ pɛn. Kä bi Nuɛr bikɛ dual. Banɛ mi ɛ ca guic ɛn ɣöö ci jɛn dhɔwni wei. Tëëkɛ information dɔ̱diɛn mi ca nyɔk mi latkɛ. Wec ɛn cɔal kɛ Norway cikɛ ciöt. Ɛnɔ cɔl kɛn kumɛ South Sudan bä nyɔk ɛn ɣöö ci nɛ go̱o̱r ɛn ɣöö tëëkɛ mi bia gɛr. Ɛ kɛn ni mɛn cia lat yɛn ji̱ South Sudan ɛ Norway, ji̱ Norway kä ruac ɔni la ambassador in dan te rɛy wi̱i̱ ki Juba ci kɛn wuɔn in kɛn ɛ thok. Ci kɛn mɛn cia lat kɛ duŋ 2018 peace agreement yɛr yɛn ɛ mal. Ti against unilateral change to the 2018 peace agreement. Ɛ kɛn cɛ cuŋ cɛ gɔaa. Wun mi cɔal kä ambassador Ruar jɛ ram dan la ruac. Jɛn cɛ ruac kɛ na kɛ ni ti kɔn ti la Transitional National Legislative Assembly rɛy wi̱i̱ ki Juba, ni ti kɔn tin lat kɛ ŋuani kɛ ce̱tkɛ jɛn peace agreement dan ca tha̱a̱ny kɛ 2018, ca transitional government ni ca jɛ cak. Kɛ ni ti tɔ̱ ti kɛ thi̱n kɛ ni ti kɔn lat kɛ mal mɔni. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö mi wëë ti mi wa gɛr cia jiɛɛn kä mëë dan ca agree kɛ 2018. Cɛ kul jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee yɛn peace agreement dan ca tha̱a̱ny dee te dee yɛn kɛ wä thi̱n. Cikɛ ciöt bɔn ɣöö nɛnɛ ɛ Dak Riek Machar a luny kɛ jɛ. Ci kɛn kä rodiɛn kɛn ji̱ Norway, ci ji̱ United States cikɛ ciöt, ci ji̱ Britain cikɛ ciöt. Ɛnɔ ko kɛn nɛy ti kɛ part of mi cɔal kɛ Troika group. Kɛn nɛy ti kɔn tin la luäk la ja thop kɛ kiɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ humanitarian assistance thop rɛy wi̱i̱ kä South Sudan. Kɛn nɛy ti kɔn ni mi̱eth kɛ na nɛy ti kɔn ti kɛ refugee, nɛy ti kɔn ti kɛ IDP, even nɛy ti kɔn tin te within the government rɛy wi̱i̱ kä Juba. Ko luäk kɛ nɛy diaal cikɛ luäk ni refugee kɛ rodiɛn. Ko ɛn kumɛ Kiir Mayardit cɛ kui̱c ɛn ɣöö kumɛ ko dee nɛɛk a derɛ kɛ luäk. The only option mɛn te ni diaal thi̱n ɛn tämɛ ɣöö luäk kɛ ji̱ humanitarian. Kɛn i̱ ti ɛ kɛn lat ɣöö nɛnɛ ca yɛ bi luäk forever. Humanitarian assistance cɛ bi lo̱k forever kɛ kui̱c ɛmɔ derɛ guan ɔ di yɛn mal di yɛn nuŋ kamdun. Kä the first step ɛn ɣöö luɔ̱nyɛ Dak Macar mi go̱r yɛn ɣöö bi mal bɛ rɛy wi̱i̱dun kɛ ɣöö ca jɛ bi luäk ɛmɛn gua̱a̱th ti nhiam. A cikɛ ruac kɛ jɛn mɛn da̱a̱n ca proposed amendment ŋuɔ̱t da̱a̱n go̱r kɛ dee ŋuan dee kɛ gɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö dee kueny kua̱r dee jɛ la̱t. A cikɛ lat ɛn mɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö under peace agreement ɛ da̱a̱n tëë ti ŋuan dee ca la̱th piny. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi tëë mi go̱r kɛ ɛn ɣöö ba gɛr bi nɛy ti cual kɛ council minister bikɛ ti thi̱n two third kɛn nɛy tin kɔn tin cual kɛ members of the peace monitoring body kiɛ RJMEC. Tëë ti mal tëë piny jɛ nɛy ti bikɛ ti thi̱n kɛn diaal. And then after that mi tikɛ thi̱n bikɛ ti thi̱n mɛn kua̱r vice president bikɛ ti thi̱n gua̱th mɔnɛ. Banɛ mɛ ca jɛ lo̱k RJMEC chairperson, interim chairman cɛ lo̱k mi ci ti ni mɛ jɛn thilɛ mal mi dee rɔ la̱t. Mi ka̱n Dak Macar ka̱n a kɔn wec. Ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö kumɛ Kiir Mayardit officially kiɛn ɛnɔ gaŋ kɛn ɣöö dee ŋuɔ̱t diaal a ti dee kɛ gɛr. Especially ram mi da̱a̱n la Justice Minister Michael Makuei lat ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ni RJMEC cɛ government policy cɛ kɛ dee block, cɛ kɛ dee woc. Ko ala ja̱a̱ŋ tin kɛl kɛ Kiir Mayardit kɛn ti kɔn tin ku benefit. Ɛ kɛn ti kɔn tin ku ruac ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛ mɛ jɔɔc ɛn ɣöö di dee ni diaal, you know, dee kɛn guɔ̱r mɛn daan lat kɛnɛ. Ɛ kɛnɛ dee ŋuan dee kɛ gɛr. Kɛ duɔ̱p daan guic kɛnɛ jɛ kiɛ mɛn daan jɔɔc ɛ kɛ kɛ. But ci kɛn diɛɛr kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. So kɛn ni change ɛ possible kä kɛ pa̱nykiɛn. Ɛ Michael Makuei Lueth ɛn ɛmɛn kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tin diaal lat kɛ ɣöö Dak Macar jɛ ram mi daan ɛ tha̱a̱ny mal. So ca go̱r jɛ ɛn ɣöö tëëk mi dee lat lät. Jɛ mi nɛn yɛn ɛ tämɛ lo̱k kɛnɛ. Kɛn ni cɛ bi gɔaa. Ŋuɛ̈n ɣöö di ŋuɔ̱t diaal tëë ca la̱t ɛ kɛ gɛ̈rkɛ. Nɛy diaal kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kä wuɔckɛ a la̱th kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti bi lar ɛn ɣöö na wee wä nhiam kɛ gɛr ŋuɔ̱tni. Ɛmɛ Minister Michael Makuei Lueth lat ɛmɔ. Ɛ jɛn RJMEC kiɛ nɛy ti kɔn tëë kua peace kua jɛ monitor i̱ ci kɛn government policy kɛn dee block. Wal nɛy ti kɛn nɛy ti kɔn tëë ca jak ɣöö bi kɛn ceasefire bi kɛn monitor kiɛ ɛn ɛ ko̱r mi tuɔɔk bi kɛn guic. But ɛ Kiir Mayardit kɛn officially kɛn kɔ̱kiɛn ɛ kɛn i̱ no. Dee decision da dee jɛ dhil la̱t. So thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la̱t kɛn ca wä jiök ni wä nɛnɛ. Mɔ yɛn wee wä nhiam thi̱n ɛ rɛy ŋuɔ̱n kun ɛ ti. Ɛn ɣöö ba kui̱ny kua̱ri ba jɛ la̱t. Ɛ thilɛ permanent constitution mi ca thuk. Ɛn ɣöö ba voter registration ba jɛ yuth kä pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Kɔn ɛmɔ tëë thi̱n ni wen ɛ pɛth bäkɛl dɔ̱ŋ ba yuth kä pɛth diɔ̱k kɛ jɛ kɛn ɛ kɔn go̱o̱r kɛn ɔ dee kɛn kɛ gɛr. Ɛn ɣöö ba ri diaal ba kä woc ɛ thilɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn, especially kumɛ SPLA-IO ca jiök nɛmɛ jiäkä. Bɛ ja̱ŋ ni South Sudan kɛ ɣöö bɛ wee nhiam mi ruun ca jɛ bi luäŋ kɛ mi ka̱p kɛ jɛ. Bi ri diaal bikɛ bɛc, you know, ci kɛn bi gɔw. Yɛn kualɛ jiök ɛn ɣöö dee a gua̱a̱n ɣöö yɛn a dee yɛn peace agreement ëëdan ëë ca tha̱a̱ny dee yɛn a guɔ̱ɔ̱r policy dee kɛɛliw dee yɛn a guɔ̱ɔ̱r cia dee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi ku benefit ni yɛ kä ro̱dun. Then ɣöö cɛ South Sudanese tin kɔ̱kiɛn cɛ kɛ benefit. Nɛmɛ mi ca lar kɛ kɛ ɣöö dee kɛn a luɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ. Doctor Riek Machar kɛ kɔn ni̱n tin bee ɛnɔnɔ jɔɔc ɛn ɣöö bɛ ben raar kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat gua̱a̱th mɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ci na ciöt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mɛn buɔ̱n in kɔ̱kiɛn bä cikɛ ciöt tëë buɔ̱n mi cɔal kɛ NDM, NDM ɛmɔ cɔalɛ National Democratic Movement Patriotic Front. Kɛn ci kɛn ko̱l ɛn da̱a̱n ca cɔl kiɛ ruac ɛn da̱a̱n ca lat United States kɛnɛ United Nation ɛn ɣöö dee Doctor Machar dee ji̱ release ci kɛn ɛ support cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kuäär movement kɛn ɛmɔ kiɛ buɔ̱n ɛmɔ cɔalɛ Emmanuel Ajawin. Ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn thilɛ mal mi dee wä nhiam mi ka̱n Doctor Machar ka̱n ɛ kɔn luny. Ɛ buɔ̱n ɛmɛ wa ci kɛn te thi̱n gua̱th ëëdan ɛ tha̱a̱ny kɛ 2018 peace agreement. So kɛ kɛn ri kɔn in te kɛ wä lat group. So ɛ kɛn ni the only way forward ɣöö Riek Machar a luny kɛ jɛ. Cikɛ ciöt kɛ ɣöö ram ëëdan ɛ tha̱a̱ny mal ɛ Doctor Machar kɛ kui̱c ɛmɔ Riek Machar a ben raar bi kɛn mal bi kɛn nyɔk bi rialikä ba nɛy diaal ba kɛ include kɛn all group. Either ɛ whole lot group kiɛ group mi pay ben kɛn diaal ba lath gua̱th kɛl bɛ na wä ruac gua̱th kɛl ɛ jɔc. Ko tɛmɛ nɛy diaal ca kɛ gak raar ɛ Kiir. Ci kɛn ɛ support ɛn ɣöö dee Doctor Machar dee jɛ dhil luny rɛy thiec jiɛn, ko dee mal dee jɛ nuŋ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. So nɛmɛ ɛ jɛn ko̱o̱l ɛn daan ci kɛn la̱t kiɛ ciöt naan cikɛ ciöt kɛ jɛ cɔal kɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö luny Doctor Machar. Ci nɛy ti kɔn ti rɛy wi̱c kɛ South Sudan cɔl ɣöö dee Riek Machar dee jɛ lunyɔ ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɔal kɛ Kiir Mayardit ɔni. Nɛmɛ dee la jɛn report dan a go̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛn banɛ nyuak jek kä another report mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel. Thank you kɛ ta̱a̱ dan ɛn ku yɛn channel win support kɛ jɛ. Ban nyɔk jek kä report dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.